Oke, kita mulai aja. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi rekan-rekan semuanya. Senang sekali di hari Minggu ini kita bisa bareng-bareng buat sharing ilmu pengetahuan dengan narasumbernya untuk pagi ini adalah Bapak Ika Setiawan Eskom, hostnya dengan Bapak Epi Suhendi SPD, dan perkenalkan saya sendiri Indira Sari Paputungan sebagai moderator untuk pagi ini. Topik yang diangkat oleh Pak Ika adalah asiknya penanganan troubleshooting dengan remote access team viewer. Selama Pak Ika menyampaikan materinya, partisipan akan di-mute oleh Pak Epi agar meeting ini berjalan dengan lebih kondusif. Akan diberikan sesi tanya jawab sesudah Bapak Ika selesai menyampaikan paparannya. Mangga Pak Ika, silahkan dimulai. Terima kasih Bu. Suara jelas Bu ya? Jelas baik. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Ika Setiawan. Ya, saya dari SMK Wirabuana 2 Bogor. Ya, ini saya akan mencoba sama-sama belajar Pak ya, Ibu. Kita sama-sama belajar. Dengan metode ini juga saya sebelumnya pernah, tapi nggak se-efektif ini, nggak sebagus ini, luar biasa. Semoga dengan sistem seperti ini kita semua bisa belajar, bisa saling mengenal, bisa saling berbagi ilmu pengetahuan dan pengalaman. Ya. Mohon maaf ya Pak ya, Bapak Ibu, kalau misalkan saya agak grogi, maklum lah, sama baru ya, sama-sama belajar. Di sini saya akan memaparkan sebuah tema yang menurut saya asik banget gitu, yaitu penanganan troubleshooting dengan remote access. Ya, boleh langsung tampilkan slide-nya Pak ya? Ya, boleh Pak, silakan. Mohon maaf kepada partisipan yang baru bergabung, saya menunjukkan ya secara otomatis. Mohon maaf sekali. Silakan Pak Ika. Iya Pak. Terlihat nggak slide-nya Pak? Belum. Terlihat. Cuman saya ada beberapa yang error gitu saat di slide yang ditampilkan. Tim viewernya ya. Oke, saya mulai Pak. Bapak Ibu, terima kasih sebelumnya sudah bergabung di sesi 1 bersama kami. Di sini kita akan mencoba sharing ilmu, saya memaparkan tentang asiknya penanganan troubleshooting dengan remote access team viewer. Ya, mungkin bagi teman-teman yang suka IT, team viewer ini tidak asing lagi. Ya, mungkin kalau Bapak Ibu yang baru, mungkin saya bisa berbagi ilmu pengetahuan. Ya, nah di sini remote access ini kita bisa melakukan hubungan jarak jauh ya, bisa meremote komputer, bisa chatting, video call, maupun meeting seperti ini menggunakan tim viewer. Ya. Nah di sini pertama mungkin pendahuluan dan pengertian tim viewer, yang kedua tutorial instalasi dan penggunaan, nanti ada demo. Demonya kita bisa meremote komputer jarak jauh menggunakan laptop atau komputer, bisa juga dengan handphone kita. Ya, kalau misal handphone, kalau misalkan ada troubleshooting, kita sedang di jalan, kita bisa meremote akses komputer-komputer yang ada dimanapun, kapanpun menggunakan handphone. Saya juga sudah menyediakan klien nanti yang kita coba remote, ya. Kita akan coba demokan.
Nanti mungkin ditutup dengan diskusi, kesimpulan, dan lain-lain ya. Nah, di sini kenapa sih saya selalu bilang asik ya? Asik ya. Asik, mengapa asik menggunakan TeamViewer dalam remote access? Nah, sangat asik karena kita bisa menangani troubleshooting, di mana saja. Nah, kita misalkan kita sebagai IT support, ya kita sebagai IT di sebuah perusahaan, kita sebagai IT misalkan di sekolah, ya kita bisa melakukan troubleshooting di mana saja dan kapan saja selama kita masih terkoneksi dalam satu jaringan. Ya, nanti saya sebutkan juga kelemahan dan keunggulannya ya. Tapi di sini kenapa yang saya menyatakan sangat asik karena remote access itu kita bisa melakukan penanganan kerusakan software, baik itu dari misalkan aplikasi yang error di komputer, driver, dan lain-lain selama masih bisa koneksi jaringan. Kapan saja, ya, misalkan kita ditelepon oleh pihak sekolah, atau kita kerja di perusahaan, kita ditelepon oleh bos kita, server gangguan, nah, aplikasi layanan gangguan, itu kita bisa minggir dulu lah, kita minggir nyari warkop, nyari tempat-tempat nongkrong untuk meremote troubleshooting dengan seketika. Kenapa? Sebenarnya saya jadi guru itu baru. Saya guru baru 1 tahun bergabung menjadi guru di SMK Garuda. Sebelumnya saya sebagai IT support di sebuah perusahaan BUMN selama 7 tahun. Ya, saya menangani troubleshooting. Di kantor saya, satu kota itu hanya ada 1 orang IT menangani 30 kantor cabang dan 60 agen. Ya, coba dibayangkan. Misalkan saya tidak mengetahui metode remote access, ya, tidak mengetahui metode remote access, pasti saya akan kewalahan dalam segi waktu, biaya, dan lain-lain. Tidak mungkin dalam 1 hari saya bisa berpindah-pindah tempat. Ya, sedangkan dari 30 kantor cabang dan 60 agen itu, ya, trouble-nya sering kali bersamaan, barengan. Ya, tidak mungkin ya. Jadi, kenapa saya bilang di sini ada beberapa poin sampaikan di mana saja. Jadi ketika saya masih di rumah, ya, karena di perusahaan saya itu pekerjaannya sebelumnya itu 24 jam ya. Ketika saya ada di rumah, saya bisa melakukan troubleshooting di mana saja, mau di rumah, ya, di jalan, ataupun di warkop, ya, warung kopi sambil ngopi, itu bisa kita menangani troubleshooting. Kapan saja, nah, ini poin kedua adalah kapan saja. Jadi kita bisa melakukan kapan saja, ya, mau malam, mau pagi, siang, ya, kapan saja. Terus hemat biaya, ya, mungkin hemat biaya. Seperti sama kayak webex ini, meeting ini hemat biaya, ya. Panitia tidak harus nyewa gedung, ya. Tidak harus nyewa gedung, nyiapin makanan, dan lain-lain. Ya, ini hemat biaya anggaran. Nah, sama seperti remote access. Hemat biaya, kita tidak harus mengeluarkan bensin, tidak harus mengeluarkan uang jajan ya, karena mungkin di jalan ban bocor atau apa, gitu kan. Atau haus, atau pengen ngerokok, dan lain-lain, itu bisa hemat biaya. Ya, efisiensi waktu. Ya, kalau untuk layanan publik, ya, perusahaan ketika trouble yang menghadapi publik, getir-getir Pak, getir-getir ya. Misalkan ada orang bayar listrik, bayar tagihan, bayar telepon, dan lain-lain. Ketika udah ngantri panjang, tiba-tiba jaringan aplikasinya error,
butuh penanganan khusus oleh IT support. Coba Bapak bayangkan, bila tidak ada remote access, dia nelfon ke IT-nya, ya. IT-nya, Pak, trouble nih, gitu kan, dia menghubungkan. Trouble nih Pak, aplikasi ini, kita interogasi dulu biasanya. Interogasi apa yang trouble ini, ya. Misalkan kita pandu tidak bisa, kita remote access di saat itu juga. Ya, jadi dalam hitungan menit, troubleshooting sudah bisa ditangani. Coba Bapak bayangkan apabila troubleshootingnya itu misalkan ada seperti tadi layanan modal listrik dan lain-lain, orang ngantri panjang, dengan ngantri panjang, tiba-tiba offline. Wah, nyeseknya bukan main ya. Udah ngantri, nomor antrian masih nomor 2, nomor antrian kita 25. Pas dikira nomor kita offline. Ya, tinggal 25 offline, jaringannya rusak, apa namanya, aplikasinya rusak, tidak dapat koneksi server, ada lain-lain. Ya, betapa jengkelnya. Dan remote access di tugas loket tinggal telepon IT-nya. Pak, ini ada rusak. Trouble ini kita remote access, langsung ditangani oleh IT-nya. Ditangani dalam hitungan menit, jadi publik tidak harus menunggu. Biasanya Pak, Ibu, kalau perusahaan yang ini ya, yang sangat ketat, ketika jaringan aplikasi itu trouble sekian menit, nah IT-nya tuh dapat surat peringatan, dapat teguran dan dapat lain-lain. Karena kalau dilihat memang dari data keuangan, misalkan di kantor saya yang pernah saya bekerja di 30 kantor cabang dan 60 agen, 1 menit aja trouble. Ya, misalkan server trouble di kantor lokalan, database lokal, itu bisa merugikan 27 juta 1 menit. Ya, bila 10 menit, 27 kali 10, 270 juta ya. Jadi wajar aja kalau atasan atau perusahaan menegur ya. Jadi untuk menghindari itu juga, efisien waktu ini bisa menyelamatkan IT ya, dari teguran dari bos-bos yang super ketat. Terus hemat tenaga. Nah, di sini ada hemat tenaga. Jelas sekali hemat tenaga. Karena kita nggak harus mengeluarkan tenaga fisik, harus jalan, naik motor, panas-panasan, hujan-hujanan, ya. Kalau kantornya dekat, kalau kantornya jauh, ya. Saya punya pengalaman dulu di IT support, kantor saya di Depok. Saya harus menangani troubleshooting di wilayah Rumpin, Parung Keranjang. Mungkin Bapak Ibu di sini ada yang dinas di sana ya. Jalannya luar biasa ya, bebatuan, gunung, melewati jembatan Kali Cisadane. Nah, luar biasa, belum trontonnya daerah ini ya, tambang pasir, trontonnya gede-gede ya, kalau naik motor super gede. Nah, itu harus hemat tenaga. Hemat tenaga, kita hanya tinggal duduk manis di depan laptop di kantor kita, nah, sambil ngopi, ya, sambil nyemil, kita udah bisa mengatasi itu semua. Terus yang poin terakhir, sangat asik nih, penanganan troubleshooting secara bersamaan. Nah, ini juga multitasking, kita bisa menangani troubleshooting dari beberapa kantor. Misalkan kantor A posisinya ada di, ya, misalkan ada posisinya di Bintaro, terus satu lagi posisinya di Ciputat, satu lagi posisinya di Bogor. Ya, kita tinggal duduk manis di kantor kita, di depan laptop, depan laptop. Nah, kita bisa menangani 3 kantor itu. Bayangkan jika kita harus datang, ya. Bayangkan jika kita harus datang, ya, nggak mungkin badan kita bisa dipecah menjadi 3, ya, 3 tempat. Itu kita bisa tangani bersamaan. Nah, itu mengapa saya bilang sangat asik ya, karena yang pertama membantu pekerjaan kita. Nah, ini remote access ini berdasarkan pengalaman saya selalu menyampaikan ke siswa-siswa saya gitu, ketika mereka menjadi seorang IT support, ya, baik itu di perusahaan dia nanti ataupun misalkan ya keperluan yang lain ya, bisa juga misalkan teman minta diperbaiki dan lain-lain, kita bisa melakukan
remote akses, yang penting terkoneksi. Oke, dilanjut. Ya. Nah, di sini sih troubleshootingnya bukan tendangan ini ya, tendangan masalah. Nah, troubleshooting itu merupakan suatu masalahnya ada ketidaknormalan pada perangkat komputer, ya, aplikasi, sistem, dan lain-lain. Nah, di situ biasanya orang yang ini ya, mungkin orang yang awam ataupun dia tidak tahu gitu. Ketika ada trouble seperti itu, mungkin panik, ya, bisa panik, bisa seperti apalah, kebingungan gitu kan. Ya, kita bisa membantu teman kita, kerabat kita, ataupun nanti tertularkan ke siswa-siswa kita bila dia bekerja sebagai IT support, bisa lebih efektif lah menyesuaikannya untuk mengatasi troubleshooting. Nah, yang kedua remote access. Apa sih remote access? Remote access. Remote access adalah kemampuan untuk terhubung dengan resource pada suatu network atau jaringan dari suatu lokasi. Lokasinya bisa di mana saja. Lokasinya bisa di mana saja, bisa kapan saja, ya dimanapun. Ya. Ini berarti bisa menggunakan sebuah PC. Nah, bisa PC, bisa smartphone, ya, handphone kita kan udah canggih-canggih ya, tinggal download di Play Store. Nah, baik itu menggunakan jaringan internet maupun menggunakan jaringan lokal. Berarti kalau internet, ya kita menggunakan jaringan internet yang seperti kita bisa terhubung yang seperti Webex, bisa terhubung dari kota satu kota lain, provinsi satu provinsi lain, bahkan negara lain. Ya, kalau lokal ya seputar satu gedung lah selama jaringan itu ada. Nah, Nah, mungkin ada yang sudah pernah mendengar, ada yang belum. Ya. Kalau kami sih sering menyebutnya TV. Nah, cuman ada yang salah mengartikan kalau kita sebut TV, mungkin TV di rumah, tapi ini TV viewer yang merupakan aplikasi. Nah, aplikasi ini ada yang free, ada yang berbayar. Nah, nanti saya mau mempraktekkan yang free, ya, versi 7 itu free ya. Merupakan aplikasi yang dapat digunakan sebagai media komunikasi jarak jauh. Nah, media komunikasi jarak jauh itu seperti kita Webex, file transfer, nah, kita bisa berbagi transfer file, ya. Bisa chatting, video call seperti ini, bisa meeting sama seperti Webex, dan melakukan kegiatan-kegiatan penanganan troubleshooting lainnya. Ya. Jadi viewer itu memungkinkan kita menghubungkan komputer satu dengan komputer lain, ya. Baik itu satu gedung maupun di beda wilayah, ya. Beda wilayah karena perusahaan itu biasanya cabangnya di mana-mana ya. Bisa satu kota, berbeda provinsi, bahkan berbeda negara ya. Remote access ini global lah, bisa kita akses di mana aja. Nah, kelemahan TV viewer ada kelebihan, pasti ada kelemahan. Ya, sama seperti saya, kelebihannya ada di viewernya, kelemahannya belum memahami jadi guru, karena saya baru jadi guru 1 tahun. Ya. Sama ini aplikasi viewer juga ada kelemahannya. Dia memiliki syarat harus terkoneksi jaringan. Jaringan itu baik jaringan internet, nah, maupun jaringan lokal. Ya, berarti misalkan tadi saya sampaikan kalau internet berarti bisa sampai ke negara lain besarnya. Ya, tapi kalau lokal ya udah sebatas ruangan saja, hanya sebatas gedung, ya.
Nanti kalau misalkan kecepatan ngomongnya atau kelihatan groginya, tolong diingatkan ya. Ya, di sini kelemahannya hanya dapat melakukan perbaikan software. Ya, kelemahannya TeamViewer hanya bisa melakukan perbaikan software ya. Jadi yang merusak kerusakan Tampilan PowerPoint-nya hilang, Pak Ika. Pak Ika. Pak Ika. Oke, terputus koneksinya. Mohon ditunggu ya rekan-rekan. Pak Ika biar connect ulang. Enggak, silakan Pak Ika. Oke, ada gangguan listrik ternyata di sekolah Pak Ika, jadi koneksinya terputus sebentar ya. Mohon ditunggu rekan-rekan sekalian. Sambil menunggu barangkali bisa diisi absensinya. Bu Dede sudah ada namanya ya, Bu Dede? Rekan-rekan yang baru masuk, tolong di mute mikrofonnya ya. Oke, Pak Ika sudah kembali. Silakan dilanjutkan Pak Ika. Oke. Mohon maaf ya Pak Ibu. Ada trouble sedikit. Pas banget laptopnya lowbat. Lowbat listriknya turun. Jadi harus ke depan sebentar. Nanti minta tolong teman hidupin naikkan listriknya. Ya, saya lanjut ya Bapak Ibu ya. Sebentar, laptopnya masih loading. Nah, tadi masih kelemahan. Ya, hanya dapat melakukan perbaikan software. Ya, hanya dapat bisa melakukan perbaikan software. Ya, jelas ya. Hanya bisa melakukan perbaikan software. Nggak mungkin bisa memperbaiki hardware. Ya, karena hardware itu kan harus menggunakan fisik ya, tangan kita. Harus paling bisa perbaikannya dengan driver. Ya, driver itu masuk software juga. Kalau hardware tidak bisa. TeamViewer server maupun klien, TeamViewer server maupun TeamViewer klien, ya harus sama-sama aktif, ya. Jadi harus sama-sama aktif lah. Nggak mungkin kalau tidak aktif bisa terhubung dan harus versi yang sama, ya. Nah misalkan saya ini mau connect ke klien, itu apa namanya kita servernya harus sama dengan yang klien. Tapi bisa juga server itu lebih tinggi, klien itu lebih rendah. Misalkan server itu menggunakan versi 10, klien menggunakan versi 7 bisa. Tapi kalau sebaliknya tidak bisa. Itu kelemahannya. Nah, keunggulan yang seperti saya bilang tadi, yang saya membuat saya bikin asik, yang bikin ketagihan menggunakan TeamViewer, dapat dilakukan di mana Pak Ika suaranya hilang. Oh, kurang keras Pak Ika. Terdengar tapi pelan sekali.
Sabar dulu ya Bu Anti, ini suaranya memang lagi hilang. Ditunggu aja ya. Jumlah partisipan untuk sesi pertama ada berapa Bu Indira? Sebentar Bu. Sebelas totalnya Bu. 11 partisipan. Masih pagi ini kayaknya nih. Rekan-rekan yang belum absen sambil menunggu suaranya terdengar kembali boleh mengisi absen dulu. Dipilih sesi 1. Pasti bilang absennya Bu Indra. Absen saja Pak. Takutnya ini kan lagi ngerekam kan terlihat. Absennya pakai HP saja Pak. Ya, Mohon, mangga. Gimana Pak Ika? Oh, Pak Ika disconnect sepertinya. Sepertinya terdisconnect Pak Ika karena hilang dari list partisipannya ya. coba saya connect di itu kan dulu di WA Mohon. dari Pak Ika. Nah, masuk lagi ada Pak Ika. Oke, Masih ada waktu ya, ada Pak Ika yang masuk lagi. masih ada setengah jam lah, masih banyak waktu. Masih banyak waktu untuk pemula dan masih banyak waktu. Mohon bersabar ya, partisipan. Boleh dipersiapkan kalau sudah ada pertanyaan. Jadi nanti begitu sesi tanya jawab dibuka, bisa langsung disampaikan pertanyaannya. Topik hari ini cukup menarik sebenarnya ya. Buat yang awam IT juga ini menarik. Bu Indira bisa nggak kalau tayangan slide Ya, yang kan soalnya kelihatan di layar itu yang di layar saya kelihatan tapi yang lainnya itu hitam jadi nggak bisa terbaca. Kok nggak kelihatan ya itu makanan? Jadi blank hitam aja yang sebelah kiri daftar slide-nya. tadi loading kata Pak Ika. Tadi di laptopnya loading katanya Bu. Oh, oh iya ya Pak itu. Pak ikannya. Narasumbernya Bu. Sebentar Bu ya. Tunggu Bu Dede. Makasih. Nah, silakan Bu Indra, Pak Ika ini sudah mau masuk lagi. Ya, Bapak Ibu, mohon maaf ya.
Dari mana? Anwar makan timun dulu. Bang Anwar lihat Anwar lihat Anwar. Kalau Pak saya mulai lagi ya Pak, mohon maaf. Halo, kedengaran nggak Pak? Anwar coba. Kedengeran Pak Ika, mangga dilanjut. Iya. Mohon maaf, karena apa namanya, hari ini kan saya di sekolah itu ternyata ada lagi pengerjaan melas-melas, listriknya nggak kuat gitu. Ya. Anwar di mute, maaf Pak Ika. Anwar di mute. Anwar di sini nggak di mute, nggak bisa di mute ini. Anwar. Pak Anwar ini tidak pakai headset nih, jadi nggak kedengar. Coba lanjut aja. Lanjut aja Pak Ika. Iya. Mohon maaf ya rekan-rekan semua, Bapak Ibu. Nah, tadi sampai keunggulan. Lalu sekarang topologi jaringannya ini, Pak. Ya, topologi jaringan internetnya. Nah, ini untuk koneksi ke internet. Jadi TeamViewer itu ini topologinya. Jadi yang penting sama-sama terkoneksi ke internet. Ya, yang penting sama-sama terkoneksi ke internet. Nah, kalau di sini gambarnya bisa komputer laptop, bisa Android ya, smartphone, bisa server, bisa tablet. Ya. Ini bisa kita hubungkan ya. Jadi misalkan yang merusak itu server kita bisa tangani. Ya. Yang merusaknya PC klien bisa kita tangani. Terus ini jaringan LAN. LAN ini untuk di lokal ya. Di lokal, misalkan Bapak Ibu di sekolah punya lab komputer, misalkan Bapak Ibu lagi ngajar, terus Bapak posisi duduk di sisi guru ya, sisi servernya di klien. Nah, kalau Bapak emang mau hemat tenaga ya, mau memeriksa kegiatan anak-anak, udah sampai mana prakteknya, bisa kita menggunakan TeamViewer juga. Kita akses dari remote, dari sisi server kita, tinggal kita tembak IP dari IP dari si klien. Nah, enaknya apa namanya, TeamViewer ini misalkan untuk LAN juga bisa. Jadi meskipun jaringan kita lokal tidak terhubung ke internet, yang penting sama dalam satu jaringan LAN itu bisa saling terkoneksi. Bedanya kalau menggunakan jaringan internet, kita harus mendapatkan user ID-nya. Nah, kalau untuk LAN, kita hanya tinggal menembak IP dari komputer klien. Nah, itu sampai pemaparannya. Terus, nah ini instalasinya. TeamViewer bisa di-download, ya, bisa di-download di www.teamviewer.com. Di situ ada yang versi lama dan versi baru. Nah, sekarang kita lihat nih. Ini yang kemarin baru saya screenshot. TeamViewer versi 14 yang terbaru. Ya, tapi nanti kita menggunakan versi 7 ya. Karena kalau versi yang terbaru itu bisa sih untuk free, tapi sekian menit putus. Bisa misalkan 15 menit atau 20 menit itu putus. Nah, harus berbayar itu baru yang ini ya, yang terus menerus. Nah, kalau versi 7 enggak. Kalau versi 7 langsung aja maksudnya dia free, mau berapa menit pun atau sampai 1 jam pun bisa untuk mengakses remote-nya. Nah, ini setelah kita download, nah tinggal di double klik ya, logo TeamViewer-nya ada di sini. Kita lihat Bapak Ibu ya. Nah, ini logo TeamViewer-nya. Nah, kalau misalnya ada perintah kayak gini tinggal kita run. Terus ini ada perintah install dan run. Kalau install itu memang kita mau tanam di komputer kita, kalau run ini sifatnya portable. Ya, selesai pakai udah nggak terinstall. Ya, kalau yang ini kan harus diinstal. Kalau ini langsung pakai, sifatnya portable. Nah, ini untuk personal. Personal itu non-confidential. Nah, ini yang kalau di 7 itu ini yang free ya, yang bisa kita pakai, yang tidak putus-putus. Nah, jika ada lisensi agreement ini, tinggal kita centang bawahnya. Lalu next.
Ini pengaturannya, tinggal pilih no default. Lalu proses instalasi. Nah, ini tampilan saat selesai instalasi ya. Nah, di sini ada konfigurasi menu-menunya ya. Tinggal pilih extra, lalu option, konfigurasi. Nah, ini tampilannya bisa kita lihat. General. Di sini adalah bisa your display. Display itu kita namakan perangkat kita itu apa. Biasanya defaultnya mengikuti nama komputer kita atau laptop kita. Misalkan PC. Biasanya kalau kita namain laptop kita kan nama sendiri ya, dikasih awan gitu atau apa. Nah, itu tinggal kita masukkan di sini. Kalau misalkan mau merubah, tinggal diketik di your display name. Nanti di sisi lain itu tulisan biasanya saya menamakan, kalau dulu sih tulisannya IT support gitu kan. Tinggal kita namakan IT support. Nah, terus di sini ada centang dua nih. Ada start TeamViewer with Windows. Nah, kalau ini kita centang, dia akan ada selalu aktif. Nah, selalu aktif biasanya ada ikonnya di pojok bawah sini ya. Nah, pojok bawah sini logo TeamViewer-nya. Ya. Terus di sini ada namanya proxy. Proxy biasanya kalau kita menggunakan perusahaan ada yang bisa, perusahaan itu ada yang koneksi ke internet, ada yang enggak. Dan ada misalkan kita mau koneksi ke internet dalam keadaan tertentu biasanya menggunakan proxy. Nah, dulu saya seringan menggunakan proxy karena di kantor-kantor cabang yang pernah saya bekerja di sana, kantor-kantor cabang itu tidak diberikan akses internet. Ya, tidak diberikan bebas lah. Jadi hanya beberapa website, hanya beberapa yang dibutuhkan oleh perusahaan aja yang bisa diakses. Nah, di sini ada kombinasi. Karena kita bisa Suaranya putus-putus, Pak Ika. Ya, sepertinya jaringan di sana kurang stabil. Terputus-putus suaranya, Pak Ika. masih putus nggak, Bu? Jelas-jelas sekarang, Pak. Jelas. Oke. Ya, kita lanjut ya, Pak ya. Mohon maaf nih, trouble-nya banyak. Dari eksternal maupun dari laptop saya sendiri. Padahal mempersiapkan itu sampai begadang-begadang, tapi ya di luar kemampuan saya, Bapak Ibu ya. Mohon maaf. Nah, di sini ada tampilan yang sudah ready. TeamViewer-nya. Ya. TeamViewer-nya tampilan yang sudah ready. Ya, ini your ID sama ya, seperti meeting ini dapat your ID. Terus password ya. Jadi ketika kita mau menghubungkan ke komputer Bapak Ibu peserta mohon bersabar ya. Kendala jaringan sepertinya dari pihak Pak Ika-nya. Semoga bisa segera jelas lagi suaranya. Pak Ika masih standby?
Pak Ika. Ini sudah di slide terakhir ya, barangkali sebentar lagi bisa kita buka sesi tanya jawab sesudah Pak Ika menyelesaikan penjelasannya. Iya, Bu. Mungkin saya tadi ada sempat ada sesi tanya jawab. Apa namanya? Sesi demo, memang karena perangkat kita tidak memungkinkan, mohon maaf ya, tidak bisa menghubungkan. Mengenai saya menyiapkan fisik lain, menyiapkan aplikasi untuk view handphone, mungkin tidak dilanjutkan di diskusi aja Pak ya, Bapak Ibu mohon izin Pak Angga. Oke, berarti kita buka aja sesi tanya jawab ya Pak Ika sekarang. Ya, saya khawatir nanti pas giliran dikasih demo berat merusak perasaan. Oke, siap. Oke, terima kasih banyak Pak Ika atas penjelasannya. Bapak Ibu peserta, mangga silahkan yang ada pertanyaan boleh disampaikan. Kurang lebih 15 menit terakhir ini atau 10 menit lah, nanti 5 menit kita closing ya. Iya, mangga. Iya Pak, suaranya tidak terdengar. Halo. Halo. Ya, Pak Ika. Pak Ika ada 2 login ya? Tadi kalau saya nggak salah dengar mau ganti laptop katanya sebentar. Oh iya. Barangkali yang mau bertanya boleh diketikkan pertanyaannya di chat. Atau kalau ada yang melambaikan tangan, Pak Epi boleh di unmute mikrofonnya kalau ada yang melambaikan tangan. Siap. Pak Ika sudah kembali belum? Ya, Oke, ini ada pertanyaan dari Ibu Eli. Apa beda tim viewer free dan berbayar? ya. Bedanya tim viewer free yang tadi saya sebutkan dijelaskan mungkin karena perangkat ini yang dari kalau free itu kita bisa melakukan waktu Pak Ika suaranya jauh sekali. Bayar, hanya 15 menit sampai 20 menit putus dan kita harus melakukan koneksi ulang. Ya, itu Bapak Ibu. Oke, kalau bisa saya ulang lagi jawaban Pak Ika. Kalau yang berbayar itu bisa dibilang unlimited ya, koneksinya tidak terbatas begitu ya Pak? Kalau yang free atau gratis terbatas. Pak Ika? Halo. Pak Ika? Bu Indira. Ya sebentar Bu Dede ya. Masih di pertanyaan Bu Ali dulu ya. Pak Ika sudah kembali? Pak Ika ada? ada Oke, pertanyaan berikutnya Pak. Dari Ibu Anti, apa yang harus dilakukan saat terjadi trouble? Contohnya saat koneksi Wi-Fi tiba-tiba ada notifikasi error. ya
Ya, untuk notifikasi error ini untuk kita pengenal trouble-nya atau wifi-nya, Pak? Tanyakan. Jika misalkan trouble notifikasi error, Bu Anti, kedengaran nggak Bu suaranya? suaranya jauh Pak Ika? Maaf, Pak Ika ada dua ini di jadi takutnya bentrok. Salah satunya barangkali ditutup saja Pak Ika. Satu dibuat saya oleh Oke. saya satu. Saya pilih satu. Pak Ika, ada. Cek Pak Ika. dengeran tidak, Pak? Kedengaran tapi agak jauh suaranya Pak. Iya. Saya ganti laptop ya Pak. Mohon bersabar Bapak Ibu yang sudah memposting pertanyaan di kolom chat. Semoga bisa terjawab semua di sesi ini. Kalau tidak barangkali bisa japri nanti ya, atau via grup saja. Gimana Pak Ika, masih bisa dilanjutkan? Saya buka. Pak Ika, ketemu apa Ika? Saya buatkan lagi Pak Ika. Oke, sambil menunggu Pak Ika, barangkali bisa saya ini sedikit ya, materi hari ini yang dari Pak Ika, bahwa manfaat dari remote access team viewer ini adalah memudahkan pekerjaan khususnya yang mobile ya. Jadi bisa di-remote dari jarak jauh jika ada permasalahan. Pak Ika, waktu tersisa 10 menit lagi. Rekan-rekan sekalian juga. Waktu tersisa 10 menit lagi, jadi Pak Ika bagaimana? Pak Ika masih bisa terkoneksi lagi? Tes, kedengaran nggak Pak suaranya? Yuk, kedengeran Pak. Kedengaran ya? Mohon maaf. Nah, kalau saya ganti PC, saya ganti laptop. Karena laptop yang satu ini ya, kabel listriknya mati, lowbat. Apa yang dilakukan saat terjadi trouble? Contohnya saat koneksi WiFi tiba-tiba ada notifikasi error. Ya, untuk notifikasi error ketika wifi ya, yang pertama kita cek, yang pertama kali kita cek ya, perangkat wifi itu sendiri. Biasanya wifi itu sendiri ya, ada yang suka hang. Nah, suka hang atau panas, kita bisa melakukan restart perangkat terlebih dahulu. Restart perangkat agar lebih refresh lagi. Ketika sudah refresh, ya dihidupkan, kita coba cek lagi. Nah, jika masih ada error lagi, nah kita coba lihat ya, di situ kan di koneksi itu ada tombol kan ya, ada biasanya ada LED internet, ada DSL atau lainnya, tergantung internetnya itu menyala atau tidak. Oke. Jika tidak menyala, kemungkinan dari providernya speedinya itu. Oke. Ada juga sih banyak kemungkinan, bisa juga IP konflik ya. Ketika ada IP konflik juga bisa terjadi
key error. Mungkin jadi silakan main. Oke, 5 menit lagi kurang lebih ya Pak untuk tanya jawab ini. Pertanyaan berikutnya dari Pak Franz. Apakah TeamViewer hanya berguna untuk meng-off atau on-kan gadget atau juga mengoperasikan jarak jauh? Maaf Bu, ulangi. Apakah TeamViewer hanya berguna untuk meng-off atau on-kan gadget atau juga mengoperasikan jarak jauh? Ini pertanyaan dari Pak Franz. Oh iya, TeamViewer. TeamViewer itu adalah bisa melakukan pengoperasian jarak jauh ya. Jadi selain untuk tadi bilang untuk on-off gadget ya, ini bisa untuk melakukan perbaikan jarak jauh. Jadi misalkan komputer kliennya ada di Bandung dan kita ada di Bogor, kita bisa melakukan perbaikan komputer itu seperti kita berada di Bandung. Ya. Oke, jadi bukan hanya mematikan dan menghidupkan ya Pak? Iya, jadi full control. Oke. Full control. Jadi komputer yang klien itu full control kita menguasai. Bahkan kita bisa menonaktifkan inputnya. Jadi si klien atau user yang ada di sana tidak bisa menggunakan keyboard, tidak bisa menggunakan mouse dan lain-lain. Bahkan layar bisa kita matikan. Jadi seolah-olah kegiatan kita biasanya yang privasi ya, koneksi database atau apa perusahaan itu. Biasanya kalau agen-agen itu tidak boleh melihat. Nah, kita biasanya kita blurkan atau kita masukkan dulu ke GA-nya itu bisa. Ya, jadi full control. Jadi seakan-akan komputer lain ada di depan kita. Oke, sip. Berikutnya, bisa nggak dapat aplikasi dari Pak Ika untuk bisa dipakai seterusnya? Ya, Ibu. Bisa Ibu, bisa di ikasetiawan90.blogspot.com. Oke, barangkali nanti di grup bisa disampaikan ya Pak? Iya, di situ saya pernah posting ya tahun 2015 atau 2014, tapi masih aktif. Oke. Mungkin ini pertanyaan terakhir ya. Untuk yang menggunakan jaringan LAN, apakah tidak perlu terhubung internet? Dan di klien juga install aplikasi TV-nya? Ya, betul sekali. Jadi untuk di LAN itu tidak perlu terkoneksi internet. Banyak sekolah hanya yang tidak terkoneksi internet ya. Itu bisa kita lakukan menggunakan TeamViewer tanpa koneksi internet. Jadi kalau kita lihat tadi di LAN connection-nya itu tinggal diubah. Kalau misalkan internet itu dedikatif itu menggunakan jaringan internet. Kalau LAN yang itu ada yang non dedikatif itu bisa menggunakan LAN biasa, jadi cukup memanggil IP-nya saja. Yang penting IP-nya dari kabel ya. Kalau koneksi jaringan itu bisa dipakai TeamViewer tanpa internet. Oke Bapak dan Ibu sekalian, semoga jawaban dari Pak Ika bisa menjawab pertanyaan Bapak dan Ibu sekalian. Terima kasih banyak Pak Ika sudah menyampaikan materi yang sangat menarik sehingga memberi kami semua tambahan ilmu baru. Terima kasih Ibu Indira atas bantuannya, para instruktur dan semua. Mohon maaf kepada peserta karena faktor teknis. Kita tadi sudah dari jam 7 sudah standby tes perangkat lain-lain, namun ya ternyata ada kondisi yang tidak memungkinkan. Saya mohon maaf. Tadi BBM juga tidak bisa saya tampilkan, mohon maaf. Terima kasih. Oke Bapak dan Ibu sekalian, demikian sesi 1 kita hari ini bersama Bapak Ika Setiawan, bersama Pak Epi sebagai host dan saya Indira sebagai moderator. Kita ketemu lagi nanti di sesi 2. Bapak Epi, mangga saya kembalikan. Terima kasih Bu Indira. Terima kasih kepada rekan-rekan semua yang telah ikut berpartisipasi dalam sesi pertama ini untuk mendengarkan paparan dari Pak Ika dan teruskan sangat bagus sekali kepada mereka. Saya sebagai host, saya
Andi mengucapkan terima kasih atas partisipasi semua rekan-rekan, dan kita akan bertemu lagi ataupun bisa ikut partisipasi lagi dalam sesi kedua. Di sesi kedua nanti ada saya sendiri sebagai narasumber. Terima kasih. Saya undur diri. Terima kasih semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.